Lah buat apa rezeki boleh korupsi, boleh minterin orang, ntar akhirnya ngeberkah buat diri kita, kesonoinnya makan ke badan kita dah. Duit banyak kalau tibang ke rumah sakit mulu udah buat apaan ya man? Awang. Hidup kita nyari yang ikhlas-ikhlas aja, nyari yang redo-redo, yang halal-halal. Ya emang ge kata tukang goong, ah ngapain halal, yang haram ge susah. Apalagi yang jangan suka ke situ. Iya. Sekarang dia udah mulai rajin tukang goong. Ibadahnya rajin, sholat maghrib, orang-orang maghrib sekarang mah karena emang dekat masjid dia pergi. Sholat isya segitu hujan banyaknya, waktunya isya dia pergi. Rajin. Subuh segitu dinginnya, waktunya orang-orang subuh dia pergi. Lah iya. Sholat subuh namanya. Johor, orang-orang Johor dia pergi. Orang-orang asar dia pergi. Lah cuman bawa helm. Tahu itu motor mah nggak punya. Bawa helm, helm, bari kayu udah dipegang sama dia, bari brem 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 brem. Titit titit. Iya. Sekarang mah dia punya koasi dua atuh. Narik odong-odong. Alhamdulillah kata dia narik odong-odong tibang sari 400.000 menemu. Cuman lemari mertuanya dijual. Si Dawala teh. Jadi datangnya Dawala ke istana Indraprasta tentu ada yang dituju, tentu ada yang dimaksud. Jangan malu-malu Del. Itu bantuan segala biskuit denci sudah nyampe. Bantuan Covid. Dapat juragan. Alhamdulillah beras sekarung. Segala dencis. Cuman dencis mereknya apa tahu itu. Ya, biasanya menyeng enak Maya. Ini mah kuya. Ya gitunya mah tibang bantuan atuh. Mau kuya ke mau ula ke. Beli enggak. Lah itu kayak udah pada tembem apa pipi lu makanin dencis dulu. Cuman begini Lung, gara-gara Covid begini kita dapat bantuan dari pemerintah, kita jadi kenal. Merek biskuit yang biasanya nggak ada, sekarang mah ada. Merek mie yang kita tahu tibang Sarimi, Indomie, sekarang mah ada si Kumi. Ada si Ami. Merek. Nah, orang dicari murun yang murah. Buset ilok bantuan garam doang lu. Alhamdulillah dapat bantuan. Jadi maksud diri sampean tengara dapat bantuan. Bukan juragan, bukan. Bukan. Lah itu tadi nyebut-nyebut bantuan. Begini juragan. Pertama atau saya minta maaf yang berjuta kali maaf. Minta ampun berjuta kali ampun. Emang ada apa Dawala? Tujuan saya jauh dari Tegal Karangtumaritis sampainya di Istana Indraprasta, saya teh mau ngelamar. Ngelamar apa? Anapan tadi diterima diri sampean jadi pengejek, jadi tukang air. Bukan. Bukan ngelamar nyari kerjaan. Jadi diri sampean teh mau ngelamar apa Dawala? Maaf ini mah nih. Maaf. Saya mau ngelamar juragan Kunti Nalibrata buat calon pendamping saya juragan bagian saya enggak pada setuju ge saya ngontrak atuh. Yang bener Dawala. Sampean serius apa bercanda ini? Jangan dilawan bercanda, ini teh urusan serius lah. Emang saya orang PA apa? Serius, Juragan, cuman ngelamar saya nggak bawa apa-apa, bagian utang dah. Ntar kalau emang lamaran saya diterima sama Juragan Kunti Nalibrata, apa yang dipinta? Yang penting mah mau sama saya, dia minta bulan, bulan saya turunin. Dia minta matahari, matahari saya betot. Yang penting mah lamaran saya diterima. Orang mah kalau gila perempuan begitu tuh. Ngomong juga kayak nggak kerasa, masa bulan diturunin. Segala matahari mau dibetot. Del. Sama aja diri sampean ngelamar Ibu Kunti Nalibrata, sama aja penghinaan ini ke pemerintah negara Marta. Kalau bukan si Dawala mungkin di lebah ini juga dihabisin nyawa diri sampean pada Bratasena lah. Jadi orang ngelamar pakai segala nyawanya mau dihabisin. Ngelamar mah begini Juragan, diterima juga alhamdulillah, nggak diterima juga supaya ada keputusan. Lah kalau emang tujuan saya mau ngajakin berantem, ngapain saya datang secara baik-baik? Berantem mah jangan lagi sifatnya Juragan. Saya kayak gini juga berantem mah berani. Jangan mentang-mentang Juragan badannya gede, badan saya kecil, ntar saya jadi takut. Apaan? Diri sampean mau nantang pada diri aku? Sabar dulu, sabar. Biarin antepin. Antepin. Antepin pengen tahu. Mau nantang diri sampean? Sabar dulu, jangan kita lihat si Dawala. Yang kita pandang Ki Lurah Semar Badranaya. Rai mundur atau mundur dulu kalau nggak sanggup ngadepin si Dawala. Untung ada Kakang Dharma Kusuma. Kalau nggak ada Kakang Dharma Kusuma udah putus palanya. Udah tak ini si Dawala. Lamanya gua lamar anak jadi marah-marah. Iya. Padahal mah begini Bratasena, kalau umpama saya jadi sama Kunti Nalibrata, apa di situ murun jadi anak saya? Saya mau menyebut papa kek, mau papih kek. Yang penting mah setuju. Apa diri sampean? Udah tuh apa jangan didengerin tadi dibilang pada kakak. Pakai sekolah papa, papa kentut. Dawala mah bener-bener nggak sadar diri sampean Dawala. Penghinaan diri sampean berani ngelamar ibu diri aku. Tinggalkan ini istana negara Amarta, nggak jadi cilaka diri sampean. Nggak ditinggalkan istana negara Amarta. Jangan salahkan Arjuna kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Coba-coba kasar, nggak coba kenapa dulu, yi, dulu. Tahan nih, tahan. Lah anak tere jadi galak-galak banget. Doraka biar katanya sama bapak tere juga. Lah doraka mah mendingan sama bapak benar daripada bapak tere mah. Sialan. Siapa yang bapak tere? Udah. Kurang ajar bener si Dawala kakang. Apa yang ngos-ngosan udah tuh. Enggak nerima banget emaknya gue lamar. Gue sih ngelamarnya nggak bawa jeruk-jeruk acan. Iya dari sana emang kesel murun. Atau orang emaknya gue lamar bawa rokok atau sebungkus mah. Martabak setengah loyang. Jadi begini Dawala. Bukan berarti lamaran diri sampean gak diterima. Emang? Sebelum diri sampean datang ke istana Indraprasta, udah datang utusan dari Rama Wikudarona. Yaitu Kakang Aswatama, tujuannya sama, mau ngelamar Ibu Kunti Nalibrata. Nah sekarang kalau kejadian diterima lamaran Dawala maupun lamaran dari Rama Wikudarona, dan gak mungkin aku punya orang tua, punya laki apa dua. Ya sekarang mah begini, kalau emang diri sampean bisa musyawarahkan dulu pada Kakang Aswatama. Siapa yang mengalah berarti yang datang di hadapan diri aku itu yang lamaran yang diterima. Siap, siap. Del, mari kita musyawarah dulu di luar istana negara Amarta. Del, ayo ikut aku di luar istana negara Amarta, kurang ajar diri sampai. Ayo. Kakang Aswatama, kalau bisa mah jangan terjadi keributan, pakai cara musyawarah Kakang. Baik, soal Dawala menjadi tanggung jawab Aswatama. Permisi Kakang Prabu. Rai Arjuna, saya Kakang. Coba lihat tamu kita, takut terjadi keributan di luar istana. Hati-hati diri sampean Dawala. Hai, baca balan Kurawa, kumpul, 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 kumpul. Ada apakah ada yang ngeributin lamaran kita? Ada apa, Kang? Ada yang ngeributin lamaran kita. Duduk dulu, duduk. Kita tangkap, jangan pakai segala musyawarah tibang si Dawala, apanya kita takutin. Bagusnya membatalin lamaran diri sampean. Jangan salahkan Aswatama kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Dulu. Saya disuruh batalin lamaran karena emang saya sukanya sama Juragan Kunti Nalibrata, tentunya saya nolak. Sekarang mah begini aja, daripada kita ribut mah situ aja yang Dorna suruh batalin lamaran ke Juragan Kunti Nalibrata. Dasaran Dorna mah kaya. Lelaki nggak kekurang perempuan, perempuan nggak kekurang lelaki. Dorna mah siapa yang nggak suka sama Dorna? Karena duitnya banyak, bukan soal gantengnya. Deh. Umpama lamaran diri sampean dibatalin, kira-kira Udel butuh duit berapa duit? Atau Udel pengen muas berapa kilo? Yang penting mah jangan diterusin niat diri sampean. Busut. Tadi emang kali gue mata duitan. Cinta emang gak bisa dibayar pakai duit. Nggak bisa diganti pakai emas. Karena emang saya suka. Saya begini, umpama nggak jadi sama Juragan Kuntinali Brata, lah mendingan saya mati. Mendingan saya nggak kawin seumur hidup saya. Emang saya demennya ke situ. Jadi maksud diri sampean tetap mau jadi penghalang lah, bukan jadi penghalang. Kan tadi saya bilang, emang saya demennya ke situ. Udah aja kita mati. Si bangsat. Pakai segala ngara receh, pakai segala ngara ribu, mau mampu? Hah? Tiba orang satu diri sampean pakai mau ngarawa. Bangsa. Siapa yang mau ngeberain? Udah mati. Udah kita karoyok. Karoyok. Si bang kayak gitu pakai segala mau ngara ribu, pakai segala mau ngara receh, pakai segala mau ngarawa. Siapa yang berai? Mau ada yang berai? Mau ada yang belain. Lah gua mah taruhan lu kagak mau diberakin. Bukan diberaki. Diberai. Masa temannya Acep juga ini. Bukan soal merugulnya kongko sama email GP berantem. Orang banyak kan gak ngerti. Iya. Oh, supaya ngerti. Si Acep mah dulu kita punya tukang rebab namanya Uwa Kicap. Uwa Kicap ketinggalan. Terus kan kita belakangan nih, belakangan. Kalau belakangan mah bawa kecap, bawa kecap. Lah kita suruh bawa kecap. Bukan bawa kecap, bawa Uwa Kicap. Si bangsat. Jadi moal dibatalin niat diri sampean moal. Tanggapi kepung riung buaya mangap. Habisin nyawanya si Dawala, tahan kurang aja. Kakang Aswatama tenang, saya ngabisin si udah. Maju, maju. Ada aja lagi halangan pengganggu diri sampean Dawala. Biarin Reng, kalau lo takut mah lo jangan ngebelain gua dah. Kalau gua mati bilangin bapak di lebah ini gua ngebelain kesukaan, gua ngebelain cinta, gua mati gua siap. Longatin olok. Kubayan, kubayan. Yo, yo, yo. Ayo jangan lari, Kurawa. Bagaimana i? Kere kan? Apaan? Kata kere. Padahal saya udah berusaha sekuat tenaga diri saya, kere juga. Mundur, jangan-jangan gara-gara makan somai tadi. Bumbunya tapi cocok. Bahkan somai sampai 8.000. Tahu nih besok kebayar apa. Munduri, nanti kakang yang mau tahu kemampuan si Dawala kurang ajar tibang yang begitu jadi penghalang. Buset, kuat bener dah. Namanya pimpinan Citra Yuda. Gitu. Nah, rupanya sakit ki ditahan terus. Cetom pokoknya berantem sama gue. Hah? Hebat itu. Lari terus, busut Aswata mau lari. Wah, nggak tahu di depan ada satpam. Tabrak terus. Lupa dia. Reng, Reng. Jadi ini mah gue bahannya sama Kuntin Lali Brata, Reng. Gagal ini meramaku. Rai Arjuna kudu Rai yang ngadepin si Dawala tewas, pasukan gak ada yang kuat lawan si Dawala. Wah, tobat. Bagaimana Kakang Aswatama cilaka? Bukan cuma para Kurawa, Aswatama juga nggak kuat ngadepin si Dawala. Ya tiba ngadepin si Dawala kudu nggak ada ke heran itu juga. Jangan-jangan si Udel tidak dibantuin sama dia punya orang tua. Jangan-jangan Semar ini yang nempel. Saking apa? Saking pengen punya mantu kaya. Ngarah gampang numpang. Iya nggak salah kalau gitu omongan Kakang Aswatama. Karang makasih tahu Rama Wikudarona soal perkawinan mah taunya jadi. Itu si Dawala. Dawala menjadi tanggung jawab Arjuna, menjadi tanggung jawab pemerintahan negara Amarta. Benar nih? Iya itulah sekali lagi kasih tahu pada Rama Wikudarona. Siap-siap mah siap-siap aja. Baiklah, kalau gitu permisi. Dipegang omongan Arjuna pada Aswatama. Mau dikasih tahu Rama Wiku bakal jadi pada Ibu Kunti Nalibrata. Ya silakan, salam buat Rama Wiku Kakang Baiki. Warga geni padalangan. Dawala jangan macem-macem diri sampean. Wujudkan persatuan. Mula ukur harapan. Kandung maksud ketujuan. Memulai kasenian. Ini yang disebut kekuatan cinta. Makanya kita kalau belain cinta mah jangan setengah-setengah man. Iya, jangan putus asa lah. Jadi gubahannya murun sama Kunti Nalibrata busut. Sampean juga gua kejepit kayak yang lain. Belon lu gua mau belon tiba ngerasain ngimpi doang. Ngimpi gua pacaran sama perempuan cakep banget. Begitu pagi-pagi banjir. Banjir mu. Kebocoran hujan lu. Bukan kebocoran. Ngimpi berbuat sama perempuan sama pacar gua. Set saking banjirnya gua timba apa ada betiknya. Le banjir benar. Dawala. Nah. Apa anakku? Anak apaan? Nah, ini pan ayah. Coba kemari dulu diri sampean jangan ledek atuh Dawala. Aku masih mandang pada diri sampean. Ya apa yang dikepengen, apa yang dipinta kasih tahu. Yang penting jangan jadi diri sampean pada Ibu Kunti Nalibrata malu aku Dawala. Coba kemari dulu. Siap? Wis jadi palipun. Kenakal kuno keur bingung. Uyung gandrung kepirang rupa dirahman. Sing jadi hari ringdangdi. Nenden suara Pak Haji Rahmat Barokah Sinabi. Sawios katara ugi, sawios katara ugi. Kawis.